Ebû Emşa girtî bû û çû vegerand. Wexta ez derketimî min got Ebû Emşa girtiya, girtî bû û cem we bû û we çû teslîmî Amerîkiya kir û Amerîkiya çû teslîmî Tirka kir. Destê xwe nexne destê Ehmed el-Şer'ê de. Ev seriya dibirin. Û careke dî Tirkê ku derkevin û bêjin wela tîfaqiya dehê Adarê, tîfaqiya dehê Azarê dijî miletê Kurd e ez nabêjim zêdetirî wilo ji ber ku ez xîtabê bilind nekim. Heqîqet ev e ku hûn vana nesekinînin û ev mehsûbiyat xilas nebin û ev gendelî xilas nebê û ev dizî xilas nebê û ev islahî temam nebin hûn ti carî nabine tiştek û miletê Kurd wê tifkê we. Ez bi heqîqet dibêjim ew. Û ev dewr dewra kê ye? Dewra însanê paqij. Seda Tişrînê de wexta şer bû, di Menbicê de şer bû. Bes mamosta te re maş, henekê xwe miletê Kurd nikarî bikî. Careke Tirkiye êvar baş xwişk û birayanî birêzê derbasî layvê bûn û hemû ser sera û ser çava hatin. Ez ê bi kurdî dest pê kim ji ber ku ez ê weke dibêjin serê islahiya sifir lêxim îro. Û heqîqet jî. Ê wî ne neecbênî û ê bê wela hicûm dike û niza çawa dikarê raporê xwe bid bihildê cihê ku tu bixwazî. Te fêm kir ji min? Cihê ku tu bixwazî ku tu neecbênî wa wina. Ji bo ku ez wadih bim bo hemû re. Taban ev tiştê ku siyasî ku çêdibin û tesrîhat û wina Fetreke min xwe mit kir, min dey nedikir. Taban piştî ku min ser islahiya ştexilîn û me gote wana kê cihazê xwe yê asayîş paqij kirin û camê re paqij kirin gelek tişt wewna. We dît li Qamişlo jî seyareke ji vayê reş dixwest derbas bibê û piştî ku asayîş hat guhartin we dît çilo hatine girtin jî ewna. We ewqa milet di wê derê de bû ku ew wilo derbas bûbana Ez ji we re bêjim belkî bi sedan miletê me şehîd ketibana beriya çend rojekê bo evê hane ev meselê wilo. Komînê xwe çêkirin hevalê me komînê xwe çêkirin û hazir kirin bes komîn xistine bin xizmeta xwe de. Kingî di vê rêxistina hanakê de hebû beriya niha ku tefaxurê bi seyara bikin. Kengî di vê rêxistina hanakê de hebû ku pera kom bikin ji hevdu re û niha haziriyê xwe meşrûa bikin. Ev gendeliyê ku çê dibin û û ji me re xeberê wan nakê tên te re tiştine gelekî gelekî mezin û xirab in. Gendeliyeke gelek pîs di Rojava de çêbûye bo heqîqeta ev ne. Û ev gendeliya henekê bo vêca xeter ser musteqbelê û rewşa siyasî ya miletê me. Ji ber wilo qet qebûl nabê ev tiştê ku çêdibin. Gelek ji hevalê me wanekê dev ji me bad ê xwe berdanê berê. Û bi ketine karê islahiya de. Ma karê islahiya çi ye? Ê digo jina bênin, ê digo em karin ji hevala jî bizewcin û ê digo em karin pera jî bidine hevdu, ê digo em karin xaniya jî çêkin û em şerê xwe jî bi nefsil weqt bikin. Fikrê islahiya ê salê nota careke dî Tirkiyê divegere di Rojava de. Û ev tiştekî gelek gelek mezin û xerab e. Di vê rêxistina ha de wa xwe kira fîdakar ji bo Kurdistanê roja hûn dev ji dayik û bavê xwe we berda hûn çûne serê çiya niha hûn divegerin hûn dikevine karê islahiya de. Meyzên ez ê ji milet re bêjim ji bo milet jî zanibê wana ew îtîfaqiya ku çêbûy dihê Adarê û Tirk hemû rojê dextê dikin dibê lazim e bitefqên lazim e pêk bênin. Teyb ew îtîfaqî ji salhê me ye heta wilo Tirk 24 saeta diçin û tên dibê lazim e îtîfaqa dihê Adarê were weqandin na ne ji salhê me ye. Niha siyasetê de hemûkê de şaşbûn çêdibê û dixûtê duwelî çêdibin. Û dixwatê dîwelî çêdibin û te çû te we çû we weqand ser wê îtîfaqî û esasen sêr bê hevalê we nerazî ne jî bes kes devê xwe navekê bes ez ê devê xwe vekim ji bo ku ez mecal bidime we neke ew jî divê ce devê xwe vekin. Hemû siyasetmedarên Rojava ketine komkirina pera de. Û heqîqet ev naye. Ketine komkirina pera de ji wayê wên hat tîfaq çêbê ji bo haziriya xwe jêkin û mezraa çêkin û vêlla ji xwe re çêkin û seyara û keza û nehat ber hevdu re diçin seyara vî ji ya vî xweşiktir e û ya dî tirkê ji ya dî xweşiktir e û ev noê wê wilo ye û ya tirkê noê wê nake wilo ye. Kengî di nav hevalê me de ev tiştê hana hebû. Ev bû fikrê Serok Abdullah Ocalan. Ê ku şerê islahiyat kir heta islahiyê yekem Osman Ocalan bû ê ku hukmê îdamê pê derxist. Tera ev xiyaneta ku derketî niha Rojava û fikrê islahiye ê ku dimeşê tera hukmê wê fîşeka di serî de ye ha ji bo hûn zanibin. Hukmê wê na fîşek di serî de ye. 24 saeta ez ê bêjim û mezinê we û biçûçikê we yê siyasiyê we derdikevê em Sûrî ne û em yekîtiya Sûrî dixwazin û û di îtîfaqa dihê azarê na Colanî ne ma di weqeyênê bi war na nefizênê hûn peyqûna wî ketine. Dinya û alem hemû ser Colanî rabûyiye û parçe dikin Swêda û xeyrî wêna û îro Rûsya wî behdilan di Meclis el Emn de. Ê Amerîkî go go lazim e em eqeliyata Amerîkî dibêjin lazim e em Kurda hîmayet bikin û evna wê çin wê tîfaqiyata pê re kin. Şeş meha beriya niha ewla wê nakê bû min digot neçine Şamê, neçine Şamê û min dengê xwe bilind kir rast bû la nerast bû. Milet hemû jî hazir e ser vî tiştê hane. Û min got çûna Şamê ekber xelet e. Kuro ev ne Tenzîm el Qaîde ye. Kuro ku heger ew jî emîlê Brîtanya bê Qaîde di bin wî de hemû jî mucrim in. Di heyata xwe de jî ev nekê nabê. Kuro wa aniye esasen ji bo meşrûê Sûrî parçe bikê. Û hezarê nama û çîka û keza û ewna hej wîna hebin xwe nîzîkî wînakê nekin ji ber ku meşrûekî wî heye. Meyzêna çilo Swêda iqlîmê xwe stand ê dibêjê nestand darawa dikêzê çavî wî derxin. Siba wê tîfaqî emnî 25 mehê wê tewqî kin û ji Swêda hemûkî derket û kamil û xelas û ewna. Bi çi? Hê? Rojekê jî pê re nedin û nestandin. Wa jî tîfaqî weke we çêkir, bes tîfaqiyê 11 tîfaqî çêkirin û yek pê ve teqeyûd nekir û hicerî jê bazda hemûyî. Û Talî got, Ev hikûmeteke îrhabî ye û hikûmeta Tenzîm Qaîde ye û ev hemû DAIŞ in û ez ti carê destê xwe naxime destê wa de. Swêda xilas û Dar Erîf Der'a jî hidûdê Urdun xilas û Quneytra bila esas ji xwe xilas bûye xilas kete destê we de û xilas bû ev tiştê hane niha. Û çend sexte hene siyasetmedarê me li hêviya wê ne ku bi şera Erebû qeyînin. Milat, ji bo hûn zanibin, wexta derdiketin mîtê wana û ser weşana û ser hemû cihî wexta digot 20 rojî tirkê qesedê wê sîlahê xwe deynê, deh rojî dî û tirahinûnî û matrahinûnî û seh rojî dî tirkê wewna tera hemû şehaliya we rast bûn ha wilo weqeandibûn. Bes Xwedê pêk neanî. Belê wilo weqeandibûn ji bo hûn zanibin. Divê milet zanibê. Û tîfaqiya berê wê nake ala esas wê serê kaniyê di 24 saet li wanakê wê li va vegerabane serê kaniyê û girê spî. Û di nav hevalê xwe hemû kî neşirandin û bi WhatsAppê ji min re jî şiyandin. Û min we sehrand heta berê sibehê. Û va xilas Amerîkî û tefiqîn û serê kaniyê vegerî û girê spî wê vegerî û filan cih wê vegerî û gihana tîfaqiya û keza wana û me sehrand hemû me heta sê berê sibehê û hûn derewçîn derketin. Ne ez ê derewçîn derketim. Ser halê xwe yê WhatsAppê we hemûka danî. Ê berpirsiyar ha ji bo hûn zanibin. Û yeke jê mestir. Ebû Emşe girtî bû û çû vegerand. Wexta ez derketimî min got Ebû Emşe girtiye, girtî bû û cem we bû û we çû teslîmî Amerîkiya kir û Amerîkiya çû teslîmî Tirka kir. Bes ez nema meqe mecbûr im nîhaîyen ez ser derwê we xwe derewçîn derxim. Ez ne mecbûr im ebeden jî. Belê, girtî bû û çûn selimandin. Selimandina Amerîkî, Amerîkî ya vegerandin, guhê şixulê wî heye. Û min qebûl kir ez xwe bişewitînim ji bo hedreta we hûn rast derkevin. Û delîl jî hene û hevalê we hemû zanin. Û bi sedê telefona ji min re hat got rast bû ştexaliyeta. Û min got min xwe şewitand. Got xem nake tu şexsekî em em gelek in. Tiştê ku çêdibe di Rojava de tiştekî gelek mezin e ku ev mesarê henekê ne wê silhandin a ji miletê Kurd re dibêjim te ra tiştine gelek xerabê mezin wê çêbin. Divê vegerina riya Serok Abdullah Ocalan. Divê vegerina riya Serok Abdullah Ocalan û nefsa nama Mihemed Ocalan dijwar re şiyandî. Destê xwe nexna destê Ehmed Şer'e de. Ev seriya dibirin. Û careke dîtir kê ku derkevin û bêjin wela tîfaqiya dehê adarê tîfaqiya dehê azarê dijî miletê Kurd e ez nabêjim zêdetirî wilo ji ber ku ez xîtabê bilind nekim bes rojê were ez ê xîtabê gelekî bilind dikim. Ê dibê xayîn e bila bêje xayîn e ser min û ê dibê pîs e bila ez pîs bim û ê dibê çi tîhamê min vedikin bila me vebikin ji min re ne xema bes ez ê heqîqetê ji miletê Kurd re derxim. Û însanê paqij bi hezaran e di hundirû de. Hûn neherikin û hûn va siyasetmedarê sexta ê ku nizanine tiştekî bi siyasetê û 24 saete derdikevin tesrîhatê wa genîne weke wecihê wan e hûn wana nesekinênin tera miletê Kurd nema qebûl dikî. Miletê Kurd nema qebûl dikî. Û miletê Kurd li xwarê gelekî ji we aciz bûye ha ji bo hûn zanibin. Miletê Kurd li Rojava gihaye bêhvila wî ji wa, ji gendeliyê wa û fesada wa û diziyê wa, teb'an ne hemû, qismek tê de heye, ji bo ez mihocî munsif bê wna, ji gendeliyê wa û diziya wa û çepeliya wa û û ew fesada ku hûn dikin û hûn bi colanî û cemaetê wa re teamul dikin, hûn cemaetê Ceyşil Wetenî wana ke tîcaretê û teamulê û diziyê dikin. Û hûn hemû marûf in. Ev gendeliya henekê rast nebe ew esasê xirabûna welata ye. Gendelî yanî dizî, yanî fesad. Hûn ji em dibê Şerqil Furat û û dîmoqratî ye û em çêtirin Şamê û ji cihê dîtir kê û birçîbûn cemenî ne û niza çi derewa. Derewa. A wedayî me baştir e ji ber ku nift cem heye, pere hene, keze wa ne, alim peşkin wa dikevin, piçkekî dixwin, mazot cem wan kê heye. Ê Tirkê hemû hemû tişt weke wilo weke Şamê ye. Mehsûbiyata û fesada û kes nayê eynandin illa wasita wî nehebê û pera bidê û tîcareta fasida û ê ku iqtîsad girtinî wew nakê nadine eqûda nadine illa zilamê xwe ji bo ew jî ji pişt bin tawlê re pera ji wa bikişênin. Ev heqîqet e. Çima hûn ser milet derewa dikin? Heqîqet ev e. Ku hûn vana nesekinînin û ev mehsûbiyat xilas nebin û ev gendelî xilas nebê û ev dizî xilas nebê û ev islahî temam nebin, hûn ti carî nabine tiştek û miletê Kurd wê tifkê we. Ez bi heqîqet dibêjim we. Û ev dewr dewra kê ye? Dewra însanê paqij û ew xwe nas dikin û ew na ku ew bikevine herekê de. Beriya niha min ji we re şiyand bikevine herekê de, bikevine herekê de û vana bisekinênin û ew na. Dor ya we ye. Ne bi kuştinê, ne bi çîkê wana wa rûnênin. Dûv re hesab, dûv re hesab bêlin li piştî wê na. Bes niha min di merheleke gelek xeter de ne. Heqîqet jî ev e. Ji bo miletê Kurd hemûyî zanibê. Heqîqet ev e û ez karim nava jî bêjim ha ji min re ne xem û ne derd e. Ez ji bavê xwe natirsim. Te fêm kir ji min. Belkî ez ji Xwedê Teala carina bitirsim. Bes ez zanim kî li pişta min e. Ê li pişta min ez ne bi navê xwe diştexilim ha. Ji bo hûn zanibin. Û ev emr e. Hesê bikin emr jî. Ku ne wê paqijkirin û ne wê riya rast û riya kurdayetiya ku me ji fikrê Serok Abdullah Ocalan biribî Eqsim billah elazîm em ê we şewtên. Û ez ne bi navê xwe dibêjim. Careke dî tirkî. Hûta we xwedî kir. We hût xwedî kirin. Hûtê we bû tade vê cil alemê dikin. Gî têr xwarin û bûne milyonê dolara bo ara. Û hûn sefqa hemû ka dine we henekê xwe bi we dikin. Wexta dibê şerê seda tişrînê wana divê deriyê xezinê divekê dibê va 5 milyon dolar in bibe we wina bes piştî wenakê tê 20 milyon dolar bo re sefqa diweqeyînê. Erê birayê ezîz zanî çi dikin ev hûtê mezin wewna tên pêşiya milet dibê min 5 milyon dolar min daye rêxistinê seda tişrînê de wexta şer bû di min bicê de şer bû bes mamosta te re maş henekê xwe miletê kurd nikarê bikê te bi qasî wêne uqûda 10 cara jî dibê. Ji ber ku te 5 milyon dar te istismar kir 5 milyonê xwe û ehmeqê me hene ê bawer dikin novîne teberruh kiriye 5 milyona. Ev qiseteke heqîqî ye ha 5 milyon navê yekî ye ew zanê ew kî ez wî dibêjim. Miletê Kurd şiyar bin. Ez ji we re dibêjim. Av di bin we de dimeşe vê cenhan banga min ji miletê Kurd re ye. Beriya niha min bang dikira siyasiya, min bang dikira pirsiyara bes niha ez banga min ji miletê Kurd re ye. Qebûl nekin. We zarwê xwe bi hezara şehîd dan. Hûn bi xwe jî we xwe xista mirinê de hûn çûne seda Tişrînê û zarokê we û we şer dikir we wina ji bo yek werê ji we re bê wela ez ê çim şer era we qeyînim ji bo bibê ji min re wezîr û naib wezîr dîfa û ji min re bibê wezîr xariciyê yek an naib wezîr xariciyê û heqê û mafê Kurda hemû ka çê kes meyzêne bila merkeziyê îdariyê qebûl nake ha ji bo hûn zanibin. Na wextê meşakila ye. Ji ber ku niha rast nebê wê xwe her kemilênî. Birayê ezîz, niha wextê rastkirinê ye. Berî ku tiştine mezin çêbibin û îtîfaqine pîstir çêbibin. Niha wextê wê ye ku niha min dey nekin, ku niha min dey nekin û ew na siba xelat, siba wê miteexir bê, wext çûyiye. Wê dem bihûrê. Nefsa wa sextekariya li Bakur jî çêdibe ha. Niha sextekariya ku li Bakur çêdibin pîstir û xirabtir in. Diho malê şehîda çi bûbûn bûbûne berlemanê Tirkî. Û ji wan re digotin, ji berleman re digotin digot em dixwazin zarokê me ji serê çiyê vegerin. Cemaetê sextekariyê Dem Partî ê ku henekê xwe milet dikin bi hezarê civîna çêkirin. Heqê wan kê trilyonê dolara te kî dawa? Heta we ewqa civîn ji milet re gundo gund û bajar û bajar hûn diçûn hûn milet qaneh bikin em ê aştiyê çêkin bi tirka re. Ji bo çi? Dizanê ji bo çi ye? Ji bo Serok Abdullah Ocalan tune bikin û dewra wî nake nemênê ji binî jî wê bi biryara mileta a vî karî dikin. Û nefsa wana girêdayî islahiyê ku cem me ne jî. Nefsa wana ew islahiyê ku cem me ne niha pera dine hevdû û erda dikirin û mezara û xwe hazir dikin û vê lawê çêkin sibehî wê tifqin bi şerê re. Beriya niha min bi terîqeke tenê got, min got tu tê çilo zanibê hevalê rast û ne hevalê rast. Got wexta tê pakêta pîs pêşiya xwe deynê diştî me êwe de here seyara wî nakê veke. Got te dît ne pakêtê ecnebî û te kê pakêtê ecnebî yê herî biha xisûsî jê re ji derve tên û ewna werin tifkine nav çavê min. Bes tê pêşiya we wexta li civîna çixarê herî pîs elê esas ino muteqeşif e û û beriyê gêrêlla bû û û tiştê herî arzan û pere jê re nemabûn. Hemû derewçîn in. Ew islahê teban ne hemû ha camêrê ê ji boy Miletê xwe û fikra ku ji ber wênakê derketiye û û û ruh û canê xwe dike fîdekar, em ne behsa wî nake dikin ji ber ew gelek newşî. Bes divê ev biherikin. Divê em bêvla ê baş bigirin û bijdênin ji bo vayê dîtirkê hevsarê wa girêdin. Ez hicûmê ê baş dikim ha, ez ne hicûmê ê pîs dikim. Ez hicûmê ê baş dikim. Ji ber ku ê baş û ê welatparêz û ê fikrê rast serî wî de ku ewna neherkê ev ê tirkê wê me xwin. Ev ê dî wê me xwin, islahî wê me xwin. Yan vegerina xeyo vegerina qindîla xwe û xilas. Vegerina cihê xwe û xilas û keza wana û bihêlin islahî li wê dirê çi dikin yan hûn hatine di nav wa de hûn qebûl nabî. Mixabin gelek ji wayê rast şehîd ketin. Mezena gelek ji wayê rast yanî weke sofî weke geleka şehîd ketin. Û bûne temen ji vayê islahî re ku niha erê Nurdîn Sofî û evê bûne temen ji vayê islahî re ku ew vêca xaniya çêkin û pera bidizin û mezraa çêkin û tîfaqiyatê tîcarî deynin û sultatê xwe istixdam bikin. Ê destî wî ser betrolê ji xwe ser betrolê ye û ê destî wî nakê ser genim ji xwe ser genim e û ê destî wî nakê ser munaqesatê cada wa ye û hemû sextekarî û derew û dizî û ji Iraqê jî pîstir. Fetra Iraqê tê bîra we wexta ewqa uqûdê wehmî û keze û ewna niha 25,000 car jî bû karîbûn Bexdadê ava bikin û nefsa wî fikirî fikirê islahiya niha di nav me de di Rojava de ye. Ez teheddî bi we re dikim meyzêna ku yekî Kurd niha herê hevalê we yê kevn teqdîmî munaqesekekê heger bidinê de. Bidine dêriya û reqawiya û xeyrî wêne û nadine Kurda. Û ev karê anayê pîs gelekî dibê ha ala fikra. Ev karê pîs gelekî dibê. Na wala nedane me, na na nadine we birayê ezîz. Nadine we, wê dine diziyê xwe. Ereb çêtir ji wan zanin bidizin. Kurd belkî biçikek damêr cem wa hebê. Diziyê nakin gelekî. Biçikekî wê li milat jî meyzênin. Bes ê Tirkê na. Damêr cemê nîne û diziyê dike û ev seqafeta wî ye silb û nehb û li bok. Ew ji wan re baştir in. Tealû îşû hon tarifû l-qissa. Na na bê ku ez îş, ez el fikra. Ala fikra ez cesedê xwe li vê derê me, bes rihê min li wê derê ye. Ez hemû tiştî zanim. Bi nav û bi tarîx û bi wext û bi hemû tişt. Bes hemû tişt di wextê di wextê xwe de xweş e. Hemû tişt di wextê xwe de xweş e. افضحهم چیه؟ معناه اون تصريحات واد معناه درت كفن سر اعلامي نحن نطالب الحكومة باتفاقية 10 آذار همت فينا كيزان بيزان بإصلاحية همت بي تاني بيجي زان بإصلاحية اتفاقية 10 آذار چیه؟ تي سلاح سلميني وتي رقاية تسليم كي وتي دير زوري تسلميني افا اتفاقي كادر كفش ملط ربي اتفاقية مع افا بلا درخن Bila derxin pêşiya milet bêva ye, xeyo va tîfaqiya me ye, eva hikûmet nameşênê û ew na. Heke em hemû li pişt we nesekinîn, heqê we heye. Heger de heger em hemû miletê Kurd 80 milyon li pişt we nesekinîn, heqê we wî wextî heye. Derkevin şanî me bikin. Careke dî Tirkî meyzene daîmen miho ne bes bi xirabûnî miho bi avakirinî pişteqilî. Hel çi ye? Hel besît e gelekî. Şeş mehê te qedehan, bîstê mehê bû diho. Min devê xwe girtibû. Diho ne bîstê mehê bû û bîstê mehê xilas û axir mew'ide şeş mehê wê xilas dibin. Me jî dey nekir, 20 meh xilas. Tîfaqî laxiya. Û furseta we ye ku hûn derkevin pêşiya xelkê hemûkî bêjin, Hûn bi Tîfaqiya Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî we nekir, em jî nakin. Hûn niha Eşrefiyê we nakî dihasirênin û Şêx Meqsûd dihasirênin û îro çûbûn cihekî Tirkê Siryan we jî hasirandibûn, xilas. Ev tiştê ku li Swêda çêbûn, ev tiştê ku li Swêda çêbûn û ev kuştinê hanakê çêbûn ew ne ev furseta wê hiceta wê wela min nikare sîlahê xwe deynin. Ev na tiştê li Swêda çêbû wê bi serê me jî çêbê. Tiştê li sahil wê bi sahil wê bi serê me jî çêbê. Fe ev tîfaqî laxî ye. Îro Amerîka, Rûsya, Sîn hemû dewletê dinyayê di Meclis el Emn de dibêje wî şermezar dike û dibê lazim em hîmayeta aqeliya bikin û careke dî em qebûl nakin ku şer çêbe. Yanî şer nayê ser we. Ê qewîn hûn in, sîlahê qewîn destê we de ye û dewletê dinyayê qebûl nakin. Eya şer nêzîkî we bibê Wê çi bê bi serê wan a? Wê Meclis el Emn rûnê wê waxê bin di sabe de. Ne Tirk û ne keza û ne kes karê arî wa bikê bi wan re bisekinê. Hûn çima zeîf in? Hûn çima taf in? Û hê jî we bi qûna Sûrî gir em zanin yanî xelas em em ji wehdet Sûriyê re re û keza ev xîtabeke adî ye û keza wina. Bes ne daîyet xwe gelekî bênê xwarê bi xîtabatê xwe. Û bêje eynek eynek îtîfaqa min laxiye û înteha el mewdû. Ji Amerîka re bişêne, ji Fransa re bişêne, keza û na em nikarin qisûrê efû bikin. Ev na meyzêne 40 Swêda çêbû, meyzêne 40 sahil çêbû û keza û na em silahê xwe em nadeynin û em nedikevine bi wa re jî. Heger Sûrî otomatîkî yên parçe nebû ez tiştekî nizanim. Heger Îsraîl bazabaz nehat û me'ber bi we re nevekir ser behrê û îmkaniyat hemû nedane wan ez tiştekî jî nizanim. Û ez bi wan re jî diştexlim ha. Lê ewel car e ser weşana wan dibêjim ez bi wan re jî diştexlim. Dibê cemaetê te navin. Hukmê şixulê min û îtîsalat û keza û belkî hûn zanin ji gelek ji we jî. Cemaetê me navin. Cemaetê me çûne qûna şera girtina. Ez heqaqa li vir dibêjim ha. Û eye tiktokçî qondera derkevê û behsê bike wewna ez ê çavê wî derxim. Ew kî bê. Ji xwe ku derkevê ez nas nekim û sûretek danibê û mechûl bê ez lê jî sual nakim. Bes bila derkevê û bê ez hevalê PYD'ê me an ez hevalê PKK'ê me û ez ê wilo kim wilo kim ka meyzênin kî karê kê heger min çavê wî û bavê wî dernexist werine cem min. Bes wela yekî di bin şaşa de û bênav û bêdeng û bêsûret ew ji me re nexema. Ez lê jî napirsim. Û ez bi sûretê xwe derdikevim û hemû kes zanê ez kî me û ji kîja gundî me û kurê kê me. Û hev qoçê we. Raporê xwe bişênin. Raporê xwe bişênin û bê Selah wilo diştexlê we wina. Ew karin muhaseban bikin ala fikra. Bes ez teheddî dikim ku yek di wecî werê di wecî em te bisekinî. Fevê li Ewropa ser dûvê xwe ronin çêtire ku ez pêl we bikim yek bi yek. Ê ku dijî min rabê ha. Heqîqet ez dibêjim. Ez ê pêl we kim yek bi yek. Ema ê li hundir û nama min wadiha ji we re. Ez behsa ê Ewropa dikim. Û ez vê rêxistina ha re me û yek hemû min nas dikin. Û ne ji niha de ez ewel car jî keşif dikim. 15 salê min e. Û ya me hevalê rêxistinê û ser serê wan e ke ji wat Kobanê di mala min de jê razaye. Ji bo hûn zanibin. Di mala min de razaye li min şin. We ser kamîrê dibêjim. Yanî ebsat el basatayê ku yek min derewçîn derxî. Fa ciyan û miciyan û keza û ev apûçiyê sexta û û ê xwe li erdê dixin tera nece min ha. Nece min ev na cihê wan xelata. Xwe li erdê nexe ji ber ku ez ê pêl tekim, tefesînim. Careke dîtir kê nama me hevalê me yî paqij re ye. Hevalê me yî fikrê Serok Abdullah Ocalan re ne. Hevalê me yî ku derketin roja ewil ser esasê fikrekê derketin û çûn ku şehîd bikevin û niha di nav me de ne li wê derê. Hevalê me yî ku ser xwe qebûl nekirin santîmetrekê jî dûrî fikra xwe herin û xwe gemar nekin. Hefsarê eslahiya bigirin. Hefsarê va islahiya wana bigirin û ew gendeliyê ku çêdibin û ew tiştê ku çêdibin di nav miletê me de bisekinênin ji ber ku parçekî kamil ji Kurdistanê û çavê 80 milyon Kurd lê ya hûn dilê Kurda hemûkî dişkênin sed salî dîtirkî. Ev muhima tarîxî niha li ser pişta wa hevalê me yî paqije di hundirûyê Rojava de. Û ji we tê xwestin. Tu nikarî ji islahiya re bê xwe rast bike. Ji ber ku gemar e û riya wî xwar bûye û rast nabê. Û ev tesrîhatê siyasî ê ku tu dibê qey grûp in, her yekê tê şiklekî dibêjê. Ev ê hana dibê bi eşra adar re ne, êdî dibê na ev na hikûmeteke îrhabî ye. Hûn dibînin çilo tesrîhat wana. Ev tiştê hanakî qebûl nabê, hûn weke hikûmetekê ne. Devê wa bigirin. Yek xîtab weke hikûmetekê divê derkevê. Çi ye ser vê derdikevê û vê cerîdê re û vê televîzyonê re û vê adî re û keza û ewna. Ev çi ye ev nakê? Beredayî ya, her yekê ser kêfa xwe ya, her yekê çîrokekê şiklekî dibêje. Taban alem nizanê tesrîhata wana. Ez bin tesrîhata zanim çaye ya. Ez tesrîhat û tefsîra wê ya ya nefsî di hundirê wî de ez zanim çi tesrîhê dikê. Ji ber wila di hundirê xwe de diçirim. Dinya jî werê, Amerîka û Ferensa û Brîtanya û hemû kes werê bêjê te kes nikarê te cebir bikê ser Ehmed Şer. Kuro ebsat el besat evna hemû qaîdin û tenzîmin û keza û ena ji we vîdeoya tê Swêda ji we yê sahil ji we yê keza ji we yê keza û ena kesî çilo destê xwe xme destê vîda. Xelas intehal mewdû. Kuro xwezî we tesrîhatê îro meclis el emn dîtibana hemû mendûbê wana kê bes ne bi zimanê ereba ne bi zimanê ereba wenê fêhm kiribana bidebt. Daqiqa kesê ji werin haya Amerîkî derxin û bi îngilîzî meyzênin. Mendûba Wilayat Mutehîde Amerîkî ye bi kul wuduhê dibêjê ta dibêjê ta ino ceraîmin çêbûn û ceraîmna îbade cemaîyê bûn. Ya di dua dibêjê ta hikûmet gelekî zeîf e û heş e û hikûmet seyterê ser fesaila nake. Ya siya dibêjê ta piştî ku ehdasê Swêda piştî ku ehdasê Swêda wana çêbûn, Piştî ehdasê Swêda wana kê çêbûn min heqi şe'bi Sûrî teqrîr mesîrehu. Gelî mehvana, gelî hiqûqîya, we zanim gelek hiqûqî di vir de hene û gelek ê fêm kirine çi mana heq ya hiqli şe'bi Sûrî teqrîr mesîrehu. Û çi dibêje te nehnu la netedexel fî şekl el hikûme Sûrîye. Teyb vaye. Tesrîhat narîye لن تنشرها أبدا وسائل الإعلام العربية المصفقة لسلطة الجولاني چ dibêjê te? Û va tevlû meqalê bixine ğurfa reîsî de ji bo meqala bi îngilîzî bigihê alemê hemûyî. المندوبة الأمريكية في مجلس الأمن الدولي شيا ليس من دورنا أن نملي شكل الحكومة أو الدستور dibê ne şixulê me ye ku em destûra çêkin Sûrî de û ne şiklê hikûmetî. Fêm kir ê ku bê vêce dext ser me heye ji Amerîkiya wana kê te derewa dikî. Ê dibê ku dext ji Amerîkiya ser me heye te derewa dikî. Amerîkî dextê li ser te nakin ku tarî wela tu bê ez la merkeziye îdariye dixwazim an ez la merkeziye qonderiyê dixwazim an tu federaliyê dixwazî an tu konfederaliyê dixwazî Amerîka dext li te nekiriye. Û tedexul nake di vê hada û Fransa jî vê gotina hanakê gotiye. Çima te derewa dike tu derdikevê tu dibê dext ser me heye û keza wana û qebûl nake. Dext ji mielmê we tirk heye ji ser we. Ji tirka ser we heye. Û xisûsen evna islahiya. وليس من دورنا أن نملي شكل الحكومة أو الدستور لكن وبعد المآسي الأخيرة في الساحل والجنوب بات أمران في غاية الوضوح أولا لا مكان مطلقا للعنف الطائفي على الحكومة السورية أن تتصرف بحزم وبشكل متواصل لحماية جميع المواطنين مهما كانت قومياتهم ودياناتهم ويجب أن تكون هناك محاسبة سريعة وصارمة لأي عنصر في الجيش السوري يسيء استخدام الثقة الممنوحة له. ثانيا لكل سوري الحق في أن تكون له كلمة في كيفية إدارة البلاد. Yanî ji her mukewenekî Sûrî re heqê wî nake heye eno meyzênê ka wê çilo şekilê Sûrî bê û çilo wê îdara wê bê. لقد ناضل الشعب السوري لأكثر من 13 عاما ليس فقط للتخلص من بشار الأسد بل أيضا لنيل حقوق لنيل حق تقرير المصير. Yanî miletê Sûrî 13 sala şerê Beşar el Esed kir ji bo ku heqê xwe fi teqrîr el mesîr bibê yanî parçe bike, konfederalî bê, federalî bê, ew çi bixwaze ev ne mafê wî ye miletê Kurd. Cemaetê hiqûqî ya ez bi hêvî bim hûn jî hazir bin hûn fêhm bikin ji ber ku ê hiqûqî bê wê bêhtir fêhm ke çi qesda Meb'ûsa Amerîkî li Umam el-Muttehîde ye. Yanî ev zimanê Amerîka ye. Careke dî ez ê vê îade dikim feqerat dua. Likul Sûrî el-heq fî en tekûn lehu kelime fî keyfiyet îdaret bîladehu. لقد ناضل الشعب السوري لأكثر من 13 عاما ليس فقط للتخلص من بشار الأسد بس أيضا لنيل حق تقرير مصيره والاستقرار في سوريا لن يتحقق إلا إذا شعر جميع السوريين بأن لهم دورا سياسيا Ne îdariyen, siyasiyen xwediyê belediya. Siyasiyen ha. لن يتحقق إلا إذا شعر جميع السوريين بأن لهم دورا أساسيا سياسيا في مستقبل وطنهم وإذا تقاسموا السلطة معا. چیە تقاسم السلطة؟ يعني زي ما وزير وتبي وزير وهو أنا ويبي مدير وهي تركي ويبي نائب وزير نا نا تقاسم السلطة. تقاسم السلطة يعني إنه herêm çê bibin û ew herêma hanakê her yekê mumesilê wanakê hebin û xirne Şamê û bi hevdû re herêm hemû hukm bikin, hikûmetekê çêkin. Ev e navê nakê teqsîmê siyasî. ولهذا السبب نحن ندعو الحكومة السورية وجميع القيادات في البلاد إلى الانخراط في حوار جاد حول مستقبلهم المشترك. عفنايا. طيب سؤال سؤال انها افيها ارهابيه ونازبطي و وتشينابي. Û hemû cemaetê pê re jî irhabî ne û û seriya dibirin. Ti çi bo re nakê çêkê wana? Rismet bike ji alemê re. Kuro gereke tu dijî wî kar bikê ne tu arî wî bikê. Tu dijî wî bike kar bikê. Tu wî bişemtênê ku ku xirabûnê bêhtir bikê û tu bêjî alemê were nav na eva xatirê wa. Ez bi vî re nikarim. Û beriya niha min bi hezarê cara şiyandiye û min telmîh daye û heta dihojî û min digote we wna ku kuştin çênebe û şer çênebe û şerê we nekin tira hûn nabine tiştek. Wê wer bêjin û silahê xwe deyn. Tê bîra we wexta min ame dişiyand min digot ev na ku bibe şerî tira nema lazim bûna we heye. Meyzêne ewil çi kirin? Dîtin û ev na wê seytara kê? Û hêdî hêdî ka keze keze û ev na wê seytara ser cemaetê radîkalî ye wena kê gotina we got hûn ji nema li ji me re lazim in. Wexta dîtin na vî seytare nekir û çû sahil ew ew tiştê ha kir û çû Swêde ew tiştê ha nakê kir hemûk vegerana paş. Hemûk vegerana paş û dîsa vegeran got şûraka ewna û niza çawa û keze û û medhê we kirin û wesfê we dan bes xîtaba we tefa ne bi qîmetê xîtaba tehaluf duwelî ye jî. Kuro weke dewletekê biştexilin. Nahnu men nuharib al-irhab fi al-alam eyn wilo. Nahnu al-hait al-mani' ضد al-irhab في العالم ونحمي جميع دول العالم من الإرهاب لا يمكن لنا أن نضع يدينا ما كان ماضيه مشوه مثلا. Gelekî sehl e û besît e. Madiyê wî xuya ye, nikare tu veşêrî. Û girtina eşra adar û eşra adar wê nehnu ned'u el-hukûme sûriye li-îtîfaqiyat li-tetbîq îtîfaqiyat eşra adar. Çima bavê min tu qey dixwazî sîleh tu deynê we na îtîfaqiyat eşra adar û tu dixwazî çi bikê yanî kava Efrîn tu te vegerandin. Teyb îtîfaqiya adarê ala esas wê Efrînê milet ala esas wê Efrînê wê vegerên û esayîş xistine tê de. Û rabûn çi kirin hevalê me? Çûn esayîş hazir kirin. Esayîş hazir kirin ha. Ji bo hûn zanibin. Esayîş hazir kirin û cilê tol li ê ê tolê esayîş li wa kirin û ew hazir kirin û ala esas wê derbasî Efrînê bin û ala esas evna esayîş in onan. Yanî ya PK ya PC û Qesedê nakevê tê de. Te fêm kir ev tifaqê eşra adara ha ji bo hûn zanibin. Ku ez naxwazim binûd nedî keşif kim zêdeyî wilo. Û xwe hazir kirin û ew na elesas gotina we ku çi, ku em ê hêlin ew da derkevin û tirk jî wê derkevin û dûv re hûn ê esayîşê xwe ênin û kevine tê de. Hevalê me çû leyîstika kirin elesas tol hildan û celê esayîş li we kirin û ew hazir kirin û wê hanakî hemû li tebqa rûniştîne û li hêviya ku bikevine Efrînê de. Netebqandin. Netebqandin. Û tîfaqiya berî wê nake bi Amerîkiya wa nake ala esas xwe ji serê kaniyê û ji girê spî bisehbênin û me hemû we me hemû weritandin we rîsale ji me re şiyandin û em derketin û me kêf kir û xilas û serê kaniyê vegerê û girê spî netebqandin. Li we vegeran û pişt. Çima hûn navegerin? Çima hûn navegerin û nabê ev îtîfaqiya eşra adar niha îtîbar bêlaxî ye û em nema vê qebûl dikin bil esas. Mana seqf metalbê însana zêde dibe wexta dibînê ku ku tetewuratne duwelî û tewerat tetewuratne îqlîmî û tetewuratin di herêmê de çêdibin. Ew îtîfaqiya eşra adar selfa sahil tenê û nakî tê de bû ne wadih bû gelekî. We birin bi dizî we çi weqand hûn nizanin we ser çi weqand jî. Heqîqet jî ev e. We nizanin hûn ser çi weqand. Û gelek hevalê we hana ê qiyadiyê herî mezin nerazî ne ji wê tîfaqiyê. Bes ji bo ez cesaretê bidime wana ke ez dibêjime wa. Derkevin bêjin. Û wa bisekinên tehdê wa de. Bendek jî ji tîfaqiya dihê azarê Nehate tibqandin cem we. Çima hûn xwe nakişênin? Çima hûn 24 saeta hûn derdikevine ser ragihandina û tîfaqa dihê adarê û tîfaqa dihê adarê we dibê qey we rovî ji dûvê wî nake aniya û we wî xistiye xefkê de te fêm kir ji min. Ku tîfaqiya dihê adarê dijî we ye. Dijî we ye. Heqîqet ev e. Hûn diecibên hûn naecibênin dijî we ye. Û heger min dît çîk bû vê cezê derxim. Vê cezê te pêşiya milet derxim. Ji bo milet hemû zanibî. Yani hûn ê vegerin. Bezên ez gelekî hevalê xwe diparêzim. Û hevalê min keta xeletiyê de jî ez destê wî digirim. Û ez wî muhawele dikim wî bên me riya rast çiqas ketibê ji ewna. Û çiqas di meselê hevaltiyê de. Û fikrî de wewna nabê tevalê xwe bişkênî. Ev tiştekî nabê wewna. Bes xwe rast kin. Û wext ne li gel me ye. Lê ji kuntim xebî ji ber ku we'd hebûn ku ku baştir bibe rast bibe hemû tişt. Û dîsa jî ez ne neqda wa dikim. Mezin fêm bikin ha ez ne neqda wa dikim û ez ne wa pîs jî dikim. Û dîsa jî min nav negotina. Bes her yekê zanê kî ya. Çima hevalê Sîpanê hem Sîpan hemû vegerandin? Çima derket û sûretê xwe derxist? Ew name bû. Name bû ji me re ino em ê rast bikin. Û ino vam ketine xetê de wewna. Bes hereka wa hêdî hêdî ya. Betî a. Du tişt têne xwestin tenê niha. Xîtabê siyasî divê werine guhertin. Û nema behsa tîfaqîya dehê Adarê bikin û bi derkevin bêjin tîfaqîya dehê Adarê tu îtîbar dibê laxî. Xelas. Ya di dua ev gendeliyê ku nav milet de çêdibê û her yekê ji xwe re sê çar hût girtina û diziyê dikin û para û keza wana divê ev na ji werê sekinandin. Tevlîhevî çênabî. Tirsa we daîmen wela heval wê tevlîhevî çêbî. Heval em naxwazin em di wedakî gelekî xeter de ne. Heval bes bila xilas bê wela herêkî hesabî wî naye. Ev gotinê hanakê madê me wê jê jê xeleha. Madê me jê xeleha yanî. Û her kes tê divegerê û tê çi dibêjê heta hevalê wan ha roja wa heye roja wa heye çima roja wan kê hebê. Çima tê ecilênê roja wan e çima roja wan e îro ye. Çima ew roja wan e duho bû. Kengî di vê rêxistina hanakê de tu li ser fesadê dimênê sekinî û heta roja wê nakê werê tê nûka muhasebê kê. Kengî di vî fikrê hanakê de ev tiştê hana hebû. Apoçî di saeta xwe de muhasebe dikirin. Ê vegerê sala notî û heta sala 2030 û çara û pênca û şeşa jî di saeta xwe de muhasebe dikirin. Nedihiştin bigihê wê astê ku ku hinek diziyê jî bikin. Ku ji bo deh wereqe, deh wereqe Apoçî ji bo deh wereqe dizanê deh wereqê Sûrî çi bûn û ewna te fêm kir ji min. Sed tehqîq divekirin. Ku yek karî bû wereqekê ji Apoçiya bidizê Xwedê ji we razî. Ê nastikê Apoçiya wana miriyê firingekî bûn. Miriyê firingekî eyn min miriyê firingekî bûn. Dihatin devê deriyê te dixistin û ewnakê digotin te ka kampanya te digola min re nîne û ewnakê ji te 500 wereqe te fêm kir divegera ew dora te zîvirî û keza û ewnakê heta 50 wereqê zêdetir jî ji te distand. Û bi wesil û bi çîk û keza û ewna te çûbana te racian dibene piştî pênc sala û şeş sala li defterê wanakê te meyzan dibene te navê xwe didît û 550 wereqe li ber bû. Karîbû yek wereqekê bidizê. Em wê rêxistinê nas dikin û ew rêxistin divê vegerî. Ew rêxistina berê divê vegerî. Û fikrê Serok Abdullah Ocalanê nefsa wî nake serê hat avakirin ev hemû ewna divê ew vegerî. Û sextekarî û karê mîta û karê wêna çavê xwe vekin. Tu nikaribê muhaseba hûta bikê wela ez nikarim muhaseba wî bikim wî bicem dêna. Muhaseba wî neke wî bicem dêne tiştekî zeyde nediyê de niha û sefaqata nedine wanakê wanakê bicem dêne heta wextî wî werê hûne muhaseba wî kin vê ca hûnê wî werine wê ne tehqîqê û min eyne leke haze û heqê eyye dewlet dinyayê de min eyne leke haze û ka kî qediye fesad û kî ji te re data û kî ev sefqa data wela me ev pera milyon dolar me feyde kir ji sefqa şer'ê neqebêna Tirbespiyê û Qamişlo de ser serê min ser çavê min. Kî da tev sefqa filan kes pey wî bikevin. Ka çiqas malî wî nakê heye ka reşwe biriye ka reşwe nebiriye. Wexta reşwe bir bê wewna tê heq wî girê û wî girê û tê malê vî tirkê jî sadirênê. Lano mal bi riyeke xêr şer'î re anî. Bes wa bicem dênin. Taban bi hezarê tişta hene ha. Hezarê tişta hene. Miletê li xwarê ji min fêm dikê. Miletê xwarê ji min fêm dikê çi çêdibî. Ev îro dizanî çima hebisçiya xwe baz da an muhawele dikirin baz din li kellasê li Hesekê. Ez ji we re bêjim sê çîrok çi ye. Ez ji we re bêjim çîrok çi ye. Di nav asayîşê de zilamê DAIŞ hene. Zilamê DAIŞ di nav asayîşê bi xwe de hene. Wexta dîtin bîstê mehê xilas diho bû. Bîstê mehê xilas diho bû ne wilo ye. Û wexta dîtin dara ne şer heye û ne eşayîr tên û ne kes tê û keze wa û ne ev hereka îro çêkin ji ber emela wa qut bû. Got em ê elel qelem hevalê xwe derxin. Ew razahayî bûn ku ew tişt çêbibê dûv re tiştê mezin û xirab bikin. Dizanî di nav we de çiqas ji wanakê hene? Aqilê xwe bişolêne. Çima îro? Û diho bîstê heyvê bû mewed xilas dibû. 29 hebisçî ji hepsa Qamişlo baz dan. Û ez derketim min got ew we sê girtin, niza çar girtin we vegerandin. Êdî hemû niha baz dayîne. Hemû teyawî û meyawî û keza wana ki derî hepsê li wan. Nîvê Qamişlo de. Piştî wê nake wexta me got û me derxist û me rûyê name ji we re şiyand û keza we çi kir? We çi wesayîş hemû bedil kir, we guhertin, we tolhildan we ewê hazir kiribûn ji Efrînê re we derbasî Qamişlo kirin û ew bûne esayîş. Rast e wala ne rast e? Teheddî dikim derkevin ew na. We weda zebitand piştî wê na. Çima esasen wê ev xeletiya hena kê hebê? Çima esasen wê çavê we ne vekirî bê? Bazarê tişta hena û xayeta min û hedefa min bil esas ku hemû rast bibê û paqij bibê û vegerine fikirê rast ê ku xizmeta milet dike. Li vir nabêjim Kurd û Kurdistanî û şiarat û keza, fikrê rast. Fikrê ê ku alemê ji ber wî fikrê hanakê zarokê xwe bi seda şehîd dan. Zarokê xwe bi seda şehîd dan ne ji bo ehmeq û çepel û bênamûs û serkundir werin ser xwîna zarokê wanakê melyona bidine hevdu. Û zarokê şehîda birçî bin û dayikê şehîda bigirîn ser zarokê xwe heta umrê we nekeye ji bo serkundir û pere bidê hevdu. Ez ê çavê we jî derxim ez dibêjim ha. Ez dibêjim ha ev ê li Ewropa û ê werê we cihê min te derkevî careke dî tirkê tenbî ha. Te ez ê pê li we kim. Û ê wî neecibêne bila rapora xwe bişêne te ez hevalê rêxistinê me. Û ez ewel car keşif dikim. Rapora xwe bişên bila û muhasebe bikin bila û bisekinênin. Heger ew ê ku kaxetê binivîsêne ku misekinêne min destê wî neşikand neyku navê min e. Ez ne kurê Ebdurehmanê Hecî Silo ji dêrna qulinga me. Ez ê destê wî şikênim. Û ne bi destê xwe teban. Û ez ê çavê wî derxim ê ku gotineke tenê jî bike. Yan wê rast bê û yan em ê milet hemû dijî we sekinin. Û ez ji qehra nava dilê xwe ez dibêjim. Û îro ez ne bi siyasetê diştexlim, ez tehdîd diştexlim. Erê bi tehdîd. Bi tehdîd, fêm kin tehdîd, erê tehdîd e. Û qoçê wa hemû ên Ewropa. Yekî beriya fetrekê gote min got divêt gelekî heyş xwe hebê min got çima got vê hene milyon bi ware nekarin deh milyona bidine yekî û bidine bidine kuştin min got ev qoçê wa ye min got ev qoçê wa ye eger bi kuştina min bê fîdayî rojava ez jî weke esxer şehîdekî li wê derê hate kuştin ez nabê qiyadiyekî. Bes ez zanim ê li pişt min hene te fêm kir ji min wê destê wa birin, wê serê wa jî birin. Belkî serî nebirîbin bes wê dûv re seriyê wa jî birin. Û ez zanim kî li pişta min e. Careke dî ez ji we re dibêjim meyzêne tecrîd vegera ser Serok Abdullah Ocalan û min ji we re got wê tecrîd vegerê. Ew melefê hana ke vê cenazê bi navê hevalê xwe jî ştalim ke pkk wan e. Me ew melef vekir. Piştî çar sala Piştî çar sala ku kesekî nikarîbû tiştekî ser Serok Abdullah Ocalan jî zanibê û em fikirîn bi gelek riya û hûn bûne kelem di wecihê me de. Ez ê bêjim jî ha beriya sala jî hat û me karîbû em tiştekî bikin bi riya dewletê gelekî mezin islahiya di wecihê me de sekinîn û arîkariya me nekirin ku em wa plana bikin û em tiştekî ser Serok zanibin wî wextî. Rabû em hevalê dîtirkê em tifiqîn û me ev xwe tahanakê danî ya ku me derxist û me bi kar anî û me mît bi kar anîn ku me zanîbû û ev mesela hanakê çêbû. Bes Serok Abdullah Ocalan însanekî ebqerî ye. Dizanî çilo ebqerî ye? Tecawub kir fewran bi me re. Tecawub kir û nefsa tecawubê û nefsa leyistikê bi me re leyist bê ku em pê re biştexilin û bê ku ew me re biştexile, bê ku bi hevalê xwe re jî biştexile. Bi rastî ji we re bêjim plan ya min bû û min di bi kar pê kir bes bi alîkariya hevala wan e bes Piçkekî şerce min jî hebû. Bes ne cihê jî wî wextî. Te fêm kir? Û melef islahî hate girtin. Melef hate girtin. Û nîne aştî û nîne tiştek û keza wewna û meyzêne hevalê me yê serê çiyê çi dibêjin xîtabê wana meyzênin. Nefsa xîtabê Selahaddîn el Kurdî ne ê ku digotin wina ji ber ku em mitefik in. Heqîqet jî. Em mitefik in ser va tî xîtaba bênin wanakê heger xîtabê wana me berî wanakê negotibê tifkine vê dira min. Hûn hemû jî şahidin serê û tescîl hemû hene. Berî wana tiştê min digot nefsa wênakê dihatin camê re bi rengê xwe vêca bi şeklekî dî digotin. Û axir car jî gotin ku Serok Abdullah Ocalan fîzîk dernekevê fîzîk yanî cesed dernekevê û newê û keza û na ev hemû ji me re nema. Îro Kalkan çi derket çi got? Îro çi got? Got me selam nîne û tirk derewa dikin û xilas. Pişt rengekî wilo got fêm bikin. Islahî fêm bikin.